Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, welcome back to my YouTube channel Rafika Al-Majid. Alhamdulillahirabbil alamin, udah memasuki puasa di hari 9. Semoga dilancarkan puasanya. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih buat teman-teman yang udah mau klik dan nonton video aku. Semoga kalian enjoy ya nonton video aku sampai selesai. Dan buat teman-teman yang udah mau subscribe channel aku, udah mau bagiin video aku di tab komunitasnya, aku ucapin banyak-banyak terima kasih ya. Karena dukungan dari kalian itu sangat berarti banget buat aku, agar aku lebih semangat lagi buat bikin video-video selanjutnya. Di video kali ini aku tuh mau share kegiatan aku di sore hari. Ini aku tuh lagi di toko sendal gitu ya teman-teman ya. Aku mau beliin adik Michelle sendal karena sendalnya tuh udah kekecilan. Biasa ya kalau anak-anak umuran segini tuh sendalnya cepet banget kecil. Baru sebulan yang lalu tuh beli dan sekarang udah nggak muat ini di kakinya, jadi harus beli lagi. Dan ini aku lagi milih-milih sendal buat adik Michelle. Dan aku udah dapet 2 kandidat nih ya, yang warna kuning sama pink. Aku mau cobain di kakinya adik Michelle. Tapi ternyata adik Michelle-nya tuh nggak mau dicobain teman-teman. Aku tuh cuma mau mastiin gitu ya, sendalnya ini nih pas apa enggak gitu di kakinya. Tapi dia tuh nggak mau ya teman-teman ya. Sampai ngereok. Terus kabur lari-lari, nggak mau dicobain. Ini tuh dia tuh persis banget ya sama kakaknya dulu waktu kecil. Kalau dibeliin sendal tuh nggak pernah mau yang namanya dicobain. Seperti ini aja dia tuh nggak mau ya teman-teman ya. Tapi nanti kalau udah nyampe rumah, nih kalau udah dibeliin nyampe rumah tuh pasti dia mau dipakai terus. Teman-teman ada juga nggak di sini yang anaknya kayak adik Michelle ini, yang kalau dibeliin dicobain sendal gitu pasti nggak mau, ngereok ke sana kemari, lari-lari. Ya udahlah ya, ini aku udah pilihin nih warna kuning aja, warna yellow, kayaknya cerah banget. Buat teman-teman yang di rumah gimana nih? Udah pada nyiapin keperluan buat lebaran belum? Seperti beli baju, beli sendal gitu ya biasanya. Aku sendiri belum ya teman-teman ya, masih bingung nih, nggak tahu pengen beli yang kayak gimana nanti. Tapi sih pengennya yang simple-simple aja nantinya. Ini udah aku mau bayar dulu di kasir. Dan si adik Michelle-nya belum mau pulang teman-teman, masih pengen main, masih pengen ngacak-ngacak. Dan aku nggak enak ya kalau lama-lama di toko sendalnya ini, nanti adik Michelle-nya semakin ngacak-ngacak sendal lagi. Ya udah langsung ini aku ajak pulang aja ya, udah dapat sendalnya. Next, abis beli sendal, kita langsung mau ke tempat kakak Panji ngaji ya. Mau jemput sekitar jam setengah 6, karena kakak Panji ini pulang ngajinya jam setengah 6 sore ya teman-teman. Dan ini abis hujan, ini masih ada sisa-sisa air ya di jalanan. Oh iya, bagaimana nih di tempat teman-teman nih cuacanya? Lagi panas apa lagi hujan? Kalau di sini alhamdulillah tadi tuh mendung gitu ya teman-teman ya, tapi nggak hujan. Dan buat teman-teman aku yang sedang jualan makanan, jualan takjil, jualan apa aja selama di bulan puasa ini, aku doain semoga jualan kalian laris manis ya, berkah barokah, amin. Dan ini udah nyampe di tempat ngaji kakak Panji, dan ternyata udah pulang ya teman-teman, kelasnya udah bubar. Dan ini aku temuin kakak Panji sama temennya lagi beli roti bakar. Oh iya, by the way, ini videonya diambil sebelum puasa ya teman-teman ya. Jadi ini masih masih bebas makan, terus masih banyak yang jualan. Semoga kita selalu diberikan kesehatan ya teman-teman, agar bisa menjalankan ibadah puasa dengan lancar. Oh iya teman-teman, gimana nih puasa hari ini? Masih lancar apa udah ada yang bolong? Kalau aku alhamdulillah udah ada yang bolong ya hari ini. Biasa ya wanita.
Dan alhamdulillah banget ya teman-teman, aku masih bisa share kegiatan aku lagi, masih bisa upload video lagi. Karena kemarin-kemarin tuh suara aku tuh serak banget ya teman-teman ya, jadi nggak bisa dubbing. Ini aja masih gimana ya, masih serak-serak gitu, suaranya hampir mau hilang. Dan ini sambil nunggu kakak Panji, adik Michelle juga mau beli roti bakar. Tuh dia malu-malu kalau lihat kamera. Dan ini papa udah jemput. Langsung kita mau lanjut pulang ya teman-teman. Dan di malam harinya ini masih tetap gerimis ya teman-teman, meskipun gak deras. Dan ini aku mau bikin obat batuk buat kakak Panji dan adik Michelle. Tadi itu aku beli jeruk nipis dan juga lemon. Nih, ini lemonnya tadi aku beli tuh harganya 3.000 ya teman-teman per buah. Terus ini untuk jeruk nipisnya harganya tuh 2.000 dapat 3 buah teman-teman. Jadi ini 5.000 dapatnya segini nih, dapat lemon dan juga dapat jeruk nipis. Untuk obat batuk sendiri nanti aku pakai jeruk nipis aja ya teman-teman. Nanti mau aku tambahin sedikit kecap. Sebenarnya resep obat batuk ini turun temurun ya teman-teman ya, dari orang-orang tua zaman dahulu gitu ya. Dari aku kecil juga sering dibikinin ini sama ibu aku, dan ternyata tuh manjur banget. Kalau teman-teman di rumah, gimana nih caranya untuk mengatasi batuk ya pada anak-anak, gejala batuk pada anak-anak itu? Kalau aku ini biasanya kayak gini, pakai jeruk nipis sama sedikit kecap. Kalau teman-teman ada cara lain gitu ya, boleh sharing-sharing ya di kolom komentar. Terus kemarin juga aku dengar-dengar tuh sebaiknya tuh si kecapnya sendiri tuh diganti gitu ya sama madu ya teman-teman ya. Tapi biasanya kalau madu itu aku nggak campurin gitu ke jeruk nipis. Biasanya kalau madu aku itu langsung diminumin aja. Jadi untuk batuk biasanya aku pakai kayak gini. Aku perasin jeruk nipis terus ditambahin sama kecap, dan habis itu baru minum madu. Aku sendiri pun kayak gitu ya teman-teman ya. Kalau misalkan batuk, serak kayak gini nih, biasanya aku minum perasan jeruk nipis. Cuma kalau aku sendiri tuh nggak ditambahin kecap ya teman-teman ya. Pure jeruk nipis, perasan seperti ini. Aku tambahin sama air hangat. Ini udah jadi, aku pakai 1 buah jeruk nipis aja. Nih. Sepertinya ini udah cukup buat adik Michelle dan kakak Panji. Dan ini aku mau tambahin sedikit kecap ya teman-teman, biar rasanya tuh nggak terlalu asem banget gitu ya. Sebenarnya penggunaan kecap ini ada pro dan kontra gitu ya teman-teman ya. Ada yang nggak ngebolehin pakai madu aja gitu, tapi ada yang setuju juga berdasarkan pengalaman gitu, lebih manjur pakai kecap. Jadi ini untuk pemakaian kecap atau madu itu balik lagi ke masing-masing ya. Kalau kalian gimana nih kalau bikin obat batuk, tim yang pakai kecap atau pakai madu? Boleh sharing-sharing ya teman-teman ya. Apalagi di saat puasa seperti ini ya, rawan banget buat terkena batuk, serak, radang gitu ya, pilek juga. Karena kan seharian kita itu puasa ya, nggak kemasukan apa-apa gitu. Terus pas buka langsung dihajar gitu, minum es lah yang pedes-pedes gitu ya. Jadinya langsung tenggorokannya tuh mungkin kaget gitu ya teman-teman ya. Jadinya batuk, terus serak gitu ya. Terus juga kadang tuh sakit tenggorokan juga. Ini adik Michelle dan kakak Panji lagi main ya di depan TV. Ini yang pertama mau minum obat itu si kakak Panji dulu. Dia keaseman banget karena rasanya emang asem. Ini adik Michelle juga mau minta. Dia ini tahu kalau itu asem, jadi dianya nggak mau. Tapi ini kalau adik Michelle tuh gampang ya minum obatnya nih. Alhamdulillah mau. Nggak ada penolakan, nggak ngereok juga. Alhamdulillah anak-anak udah selesai minum obatnya, obat racikan mamanya. Semoga lekas sembuh batuk-batuknya.
Kalau anak-anak lagi batuk pilek itu kasihan ya teman-teman ya, nafsu makannya pun juga menurun. Terus sebelum aku kasih obat-obat dari obat-obat apa namanya dari apotek itu atau diperiksain gitu, biasanya aku bikin obat-obat yang dari bahan-bahan alami dulu ya teman-teman ya. Kalau misalkan udah 3 hari tuh nggak ada perubahan, baru aku beliin obat di apotek atau enggak ya diperiksain. Dan ini alhamdulillah anak-anak juga udah tidur. Lanjut aku mau me time. Aku mau bikin ini ya teman-teman ya, mau bikin boci karena aku masih punya stok boci di kulkas. Ini stok terakhir aku. Nah biasanya kalau aku bikin boci instan gitu, aku tambahin sayur ya teman-teman ya. Karena di dalam paket si bocinya sendiri tuh biasanya nggak ada sayurnya. Nah ini udah jadi, bocinya udah mateng. Lanjut mau aku pindahin ke mangkok yang udah aku kasih bumbu. Kayaknya enak banget gitu ya teman-teman ya, makan boci anget-anget pas lagi hujan gitu ya. Ini me time ala-ala ibu rumah tangga ya, me time sederhana. Kayak gini aja tuh udah seneng ya teman-teman ya. Makan boci gitu pas anak-anak udah tidur. Jadi bisa menikmati. Oke, untuk video kali ini sekian dulu ya teman-teman ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel aku agar aku lebih semangat lagi buat bikin video-video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.